ufuna ukuyikhipha into ezobe siyenza ke yona la ukuphuma kwayo la izoshiya ikhubalo layo ngoba ngeke nikwazi ukubamba khohlwana ngoba ayiphumi ngalesipirithi onosicabangayo ayiphumi ngalesi iphuma iqhasha kodwa le khubalo liyasala ngoba le khubalo kuyinto edondolozela ngayo imiphumi bisuyidonda kodwa mase kunjena bisakwazi then mase nifaka umfana omncane lana nikhiphe lezambokodo leziyana mase zipholile nifaka umfana omncane lana angene nethoshiko uzobuye sebuya nokhuni nje olungaka but oluyisigode esikhulu kuthiwa ilona ke ikhubalo lomkhovu ke lelo iyona indlela esikhipha ngayo kodwa fina sibase la ngaphezulu ngesikhathi yena libalele ilanga nokushisa lokho izobekezela ibekezele bese siqale ke sifaka imbokodo lezi ke ezishisayo hayi emva lokho izophuma lena ukuphuma kwayo thina sithathele la khubalo angifuni ukuconfuse ngithi mina sibe sesiyayibamba ngeke uyibambe le nto ngeke noma yabona kunezinto ongazibamba mengakunika nje ichwane lengulube ngithi nje ngiyongibambele uzena ngeke uzobamba ichwane lengulube lokho sekuyithodlana hayi ngeke uzukubambe ngiyibambe bringa lento iphume ezandleni udedele phansi lento le nto ke inamandla ukukhumbula ukuthi ubaba omkhulu umdala then kusuke sifuna lelo khubalo ke kuphela kodwa ke lana umuntu efuna ukwenzelwa lokho sekuwumuntu osuke serious umuntu osuke ne mandate ehluke kakhulu